Хъуыддаг райдыдта зӕххы гӕппӕл ӕмӕ дыууӕ стурӕй. Бӕтӕхъойы хъӕуы цӕрӕг Нарыкъатӕ сӕ цыппӕркъахыг хайуантӕм зилынц ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Ӕхсырӕй кӕнынц цыхт, фидӕны та сӕ фӕнды чысыл куыстуат саразын. Уый тыххӕй фермӕты хъӕуы паддзахады ӕххуыс, цӕмӕй сӕм уа сӕ бон хъӕууонхӕдзарадон министрадӕн фӕкӕсын, уый базыдтой не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Ногӕй фермӕ саразын зын у. Фӕлӕ Ног Бӕтӕхъойы цӕрӕг Нарикъаты Нодарӕн уый йӕ къухы бафтыд. Йӕ бинонтӕ иумӕ зӕрдиагӕй бакуыстой, ныртӕккӕ се скъӕты ис дыууын стуры бӕрц. Иууылдӕр вӕййӕм ам, хъуццыты дуцӕм, ӕхсырауӕй кӕнӕм, ахсӕм цыхт. Сӕрды ма фӕаразӕм масло дӕр. Не сфӕлдыстадон къордӕн сӕ бон фенын уыдис ӕцӕг ирон цыхт куыд ахсынц, уый. Ахста йӕ Нодары бинойнаг Ольгӕ. Мын афтӕ Ахсын, ахсӕныл ныккӕнын, стӕй сызмӕнтын. Ӕз мӕнӕ мӕ къухтӕ ныттысын, фӕлӕ дзы мӕ къухтӕ нӕ ныттысын байдауын. Куы рбадын байдауа, уӕд ӕй едӕй фыцисын байдауын. Зымӕджы хъуццытӕ ӕхсыр бирӕ нӕ дӕттынц. Цӕмӕй сӕ авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр уой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы ног бынӕттӕ скӕнын. Уымӕн сӕ бахъӕудзӕн 700 000 сомы. Хъӕууон хӕдзарады министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм ӕххуысӕн ис гӕнӕн. Фӕлӕ уый тыххӕй хъуамӕ бацархайа фермер йӕхӕдӕг. Министрады дӕр сӕм фӕкӕсдзысты консультацийӕ, баххуыс сын кӕндзысты курдиат ныффыссынмӕ. В рамках Ацы паддзахадон программӕ хъӕууон хӕдзарады дих кӕны цалдӕр хайыл, райдайӕн къӕпхӕныл чи ис ӕмӕ гранттӕ цы программӕмӕ гӕсгӕ дӕттынц, ахӕмыл. Министрады кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фермертӕ хъуамӕ пайда кӕной паддзахады арӕзт уавӕртӕй. Гӕззаты Зӕринӕ, Алексей Смагин, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.